Each of you should use whatever gift you have received to serve others. 1 Peter 4, verse 10. Welcome to this daily encouragement from Our Daily Bread. God-Given Gifts was written by Alyson Kieda and read by Rochelle Traub. 1 Peter chapter 4, verses 7 through 11. The end of all things is near. Therefore, be alert and of sober mind so that you may pray. Above all, love each other deeply, because love covers over a multitude of sins. Offer hospitality to one another without grumbling. Each of you should use whatever gift you have received to serve others as faithful stewards of God's grace in its various forms. If anyone speaks, they should do so as one who speaks the very words of God. If anyone serves, they should do so with the strength God provides, so that in all things God may be praised through Jesus Christ. To him be the glory and the power forever and ever. Amen. God-Given Gifts, written by Alyson Kieda. In a poignant performance of Pilgrim the Musical, Lisa stood before a special section for the deaf and, using American Sign Language, expressively interpreted the performance. The musical, based on John Bunyan's book The Pilgrim's Progress, about one man's faith journey, was deeply moving, but so was Lisa's delivery. When asked about her interpreting, Lisa said, "The reason I do Pilgrim and the reason I interpret is because the gospel should be accessible to everyone, and the deaf are a group that is largely ignored." She went on to say, "It's heartbreaking because less than 2% of the deaf worldwide have heard about Jesus." Lisa uses her gift so the deaf can know Jesus. Like Lisa, we're called to use our gifts and abilities to be witnesses of God's love and draw others to Jesus, to impact the world with the good news. The Apostle Peter wrote, "Each of you should use whatever gift you have received to serve others as faithful stewards of God's grace in its various forms." These gifts include loving and praying for others. Whether you're an encourager, a helper serving behind the scenes, a teacher, a speaker, a prayer warrior, or have another gift or ability, God can use you to serve others. Just ask. He'll show you a way. Let's pray. Dear Lord, thank you for the unique gifts and abilities you've given each one of us to serve others and to share your love. Help us to faithfully use these gifts to share the good news of your love and forgiveness with the world. Thank you, Lord. It's in Jesus' name we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. When did you first encounter the gospel? What gift could you use to serve Him? A iasai el broccoli me a daikong a kmal ungil er a health el iasai. Betok el chad a diak lodengei e kmal betok el stoa er Belau a olterau a broccoli me a daikong. A klungiolel a broccoli me a daikong el kirel a secher, a broccoli me a daikong oroid a techellel a secherel a carcinoma el mo er a chad el blechoel menga broccoli me a daikong. A iasai a kar e kall el ngar er ngii a ngar er a iasai el sebechel el meketeket a chad el menga iasai, e ng mekokil a iasai, e mo ngosuir a chad el oroid a techellel a meklou el secher el mo er a chad. A ta er a iasai el dirrek el kmal ungil er a health el iasai, e kmal ungil e te betok el chad er Belau a menga er ngii a kiabets. Aike el bebil er a health benefits el dengar er a kiabets, a kiabets a ngosuir a chad me ng mesisiich a olemdel, mesisiich a olemdel a lungs er a chad, el ungil oureor a lungs er ngii el oltuu e oltobed a eolt er a olemdel. E dirrek a kiabets a ngosuir a chad el oroid a techellel a secherel a carcinoma el mo er ngii. A ta er a kmal ungil iasai, e kmal ungil blechoel el menga er ngii el iasai a redil, a cauliflower. A cauliflower a kmal betok el oteru er a betok el stoa er Oreor. E a ikel bebil er a health benefits el de ngar er a cauliflower, oi, a cauliflower a longa redil, cauliflower iasai a longa redil, e ng mengkekerei a techellel, mengkekerei a techellel a carcinoma el mo er a deterir a redil. Omredil mla mo koa er kim el mo er bab, e bo blechoel menga cauliflower, e ng sebechel a cauliflower a ngar er ngii a rellii er a health er kau el kirel a secherel a carcinoma el mo er a tum. Ke kmal mesaul a bo lsebechem el orrenges er tia el kedeb el uleklatk el kirel a iasai el broccoli me a daikong me a cabbage me a cauliflower. Alii Palau, are you craving fresh, delicious fish? Looking for the perfect ingredient for your next meal? Then look no further. Ngerdub in Ngatpang is bringing you fresh, high-quality milkfish. Get your hands on premium milkfish, perfect for grilling, frying, or however you love to cook it. Available bone-in for just $4 per pound. And for extra convenience, we also offer boneless milkfish for a small additional deboning charge. Don't miss out. You can start placing your orders from July 23rd onwards. Then mark your calendar for Tuesday, July 29th, with pickup available from 2 p.m. onwards. Pick up your fresh milkfish at Drop Off Bar and Grill. To place your order, call us at 587-1289 or 587-5070. That's for calls only. Or for your convenience, you can text or call 779-2799 or 778-5156. Fresh milkfish from Ngerdub, available for pickup on July 29th at the Drop Off Bar and Grill. Order yours starting July 23rd. Call 587-1289 or 587-5070, or text or call 779-2799 or 778-5156. Kedeb el subed er a kemeldiil er a Uodelchad Ikloi Sermong Siabang Sinsak, me a le uaisei tia kedeb el subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Remark E. Remengesau Junior, Odar er a Ikloi el Bruce Rimirch, me a Adelbai er Kesoaol, me a Rengechel Simon Derbai el kmo ng a delad e ta er kid er a Uodelchad er a Ikloi Ekelau Sermong Siabang Sinsak a mlo kedong er a Rubak el mo er a kemanget el ulengull el se er a ongeru el ureor el mle 15 el kebesengil a ongeuid el buil er chelecha el rak. Me a le uaisei e aki mesubed er a rebek el chedemam el kmo ng mla mo terrekokl a kemeldillel el mo er ngii er a Sebadong el eru el kebesengil a ongeai el buil, be kom di mo medengei e mo ungil er a klou e kemanget e komakai el subed el di mo tuobed er a uriul. Sign, Remark Tommy Remengesau Junior. In today's digital world, is your business truly secure? A single data breach can erase years of hard work and trust. Don't leave your digital assets vulnerable. This is where Guardian Cyber steps in. As a service-disabled veteran and Palauan-owned small business, we bring discipline, integrity, and excellence to cybersecurity. We partner with you to meet your regulatory or corporate obligations, safeguarding your critical data. At Guardian Cyber, we don't believe in one size fits all. We start by assessing your current data protection posture to recommend tailored solutions that fit your specific business goals and, just as importantly, your budget. Our core competencies include everything from governance, risk, and compliance consulting to incident response and penetration testing. We even specialize in PEP and high-value individual cyber defense. Guardian Cyber is committed to one simple principle: your success is our success. We are a Palauan-owned business and a responsible member of Palau Pledge, dedicated to environmental conservation through more efficient computing and cybersecurity solutions. Protect your business, secure your future. To schedule your assessment, call on WhatsApp 680-770-8779 or email at Guardian Cyber. That's guardiancyber19@gmail.com. Kedeb el subed er a kodall. Me a le uaisei tia kedeb el subed er a kodall el oltobed er ngii a Ngirakidel el Joe Ngiramur, me a Ngirongor el Ricky Mechol, Obak er a Amiuns el Jack Ngirngesang, Ngeskesuk J. Okada, me a Obak el Chor Peter Napoleon, me a Adelbeluu el Kalisto Joseph, el mesubed er a secherel a ngeleked er a Jim Nambert, el ngelekel a Ngirngetbak Nambert Napoleon, me a a Dilchebechoel el Judy Napoleon, el mlo smecher er se er a Sunday, el mle 20 el kebesengil a ongeuid el buil er chelecha el rak, me a bedengel a ngar er a morgue, e mo terkeklang a kemeldillel, me ng mo tuobed er a August 2nd, 2025, el ngii a Sebadong el sils, el di mo er a blai er a Ngeluul er a Beliliou, me kom di mo medengei e dongiil er a klou e kemanget e komakai el subed el di mo tuobed er a uriul, me a da kom kmal mesulang, e a Rubak el Dios el omekngeltengat er kid el rokui. Sain, Ngirakidel Joe Ngiramur. Bureau of Human Resources public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids or proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide the Division of Behavioral Health with strengthening family program session training and toolkit services. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by SAMHSA, Partnership for Success, PFS federal grant. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on July 30th, 2025. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of the specifications by contacting Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS 2025-41. Public notice is from July 15th, 2025 through July 29th, 2025. Bidding period will be from July 30th, 2025 through August 28th, 2025. Bid opening will commence on August 29th, 2025. Proposals or offers may be submitted to the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 680-767-1126, or emailing hr@palaugov.org. Republic of Palau, Ministry of Finance, Property and Supply Division, public notice. The public is hereby informed that the Chief of Property and Supply Division is soliciting proposals from interested businesses or companies to supply 20 each tablets for the ROP. Specifications for needed items will be available after August 6th, 2025. Interested businesses or companies may contact Miss Charnel D. Sumang, Chief of Property and Supply Division, at the following address: Property and Supply Division, P.O. Box 6007, Koror, Palau 96940. Phone number 680-767-2552. Fax 680-767-1016. Email charnels@palaugov.org. This is 100% funded by the Special Education Grant. Invitation for bid number IFB 24-25. Public notice, July 23rd, 2025 through August 6th, 2025. Bidding period is August 7th, 2025 through September 8th, 2025. Opening date will commence September 10th, 2025. Proposals or tenders must be submitted to Property and Supply Division at the Bureau of National Treasury no later than 4 p.m. Palau time on September 8th, 2025, which is the closing date of this IFB. The IFB number, as well as the company name, must be clearly marked on the outside of the envelope. The procurement officer reserves the right to extend the opening date of said IFB, modify or cancel this notice, and reject non-conforming offers if it deemed necessary. Subed er a kodall. Me a le uaisei tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Ngeribkal el Timothy Ngirrimau, me a Dirribkal el Hiroko Sugiyama, Kekerel Techedib, me a Uodelchad er a Aurebau el Ines Santos, Tmeuang Rengulbai, Uong Techur Rengulbai, me a Aibedul er a Idong Adolf Demei, me a Dilbedul Elizabeth Rivera, el mesubed er kemiu el dekauchad el chad el kirel a secherel a ta er kid er a Felix Merep, el mlo smecher er se er a 9 el kebesengil a ongeuid el buil er chelecha el rak. me a bedengel a ngar er a morgue e mla mo ulterekokl el mo tuobed er a Sunday el 28 el kebesengil el 17 el buil er a 9 el klok er a tutau el di mo er a Palau Funeral Home and Chapel el ngar er a Ngetkib er a beluu er a Irrai, e mengemeldiil el mo sueleb me a tedobech e mo er a olekull. Me a Oreor a ki mesubed er kau el Mekeu Graciano, e olengit el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Tokubets el sbedel a Ngeribkal me a Dirribkal a mo er a Rimuu Dominica Ngoriakl me a ta er ngii er a Dirribukel Miriam Isechal, e olengit el uasei mei me dechelim e dekaingeseu. A Beliliou, e a ki mesubed er kau el Obak el Ol el Peter Napoleon, me a Dilbak Keiko Bedor, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Uchelriang Blesam, er a Pascuana Renguul me a Hulda Blesam, el uase mo subed er a rebebil er kemiu e mei el ochad me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed er a kodall a mo er a Sechelong a Sano Sebal, me a Dilsechelong el Gloria Kikuo, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A Irrai, e a ki mesubed er a Kekerel Techedib me a Uodelchad er a Urbau el Ines Santos, a mo er a Teresa Ililau me a Ochedar er a Recheriu Rechekemur Ililau, e olengit el uase mo subed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E dirrek el osisiu el sbedel a Kekerel Techedib me a Uodelchad er a Urbau el Ines Santos, a mo er a Techedib Kalistus Titus Reksid, me a Uodelchad er a Melkii el Reina Iluches, Dirrutecherar Kemril Medalarak, me a Rutecherar, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. E a Imeliik, a ki mesubed er kau el Uchermelek el Teruo Olengurbau, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. E a ileakl el sbedel a Kekerel Techedib me a Uodelchad er a Urbau el Ines Santos, a mo er a rengelekel a Dirratmeleu Mekesong, e olengit el uase mkasbesubed el ochad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a rengalek er a Ngeribkal el kmo mei me dechelim er tia el chelebuul, me a le uaisei a ki mesubed er a Dirrasechedui el Rose Joseph, me a Dirrangerkebai el Paula Kumangai, Jewin Philip, Pascuana Flowers, Yora Demei, Julia Ringang, me a Lucia Santos, Jennifer Sugiyama, Dana Gibbons, Thelma Bells, Lazarena Metuchel, Melanie Ringang, Vivian Telei, Doctor Luisa Santos, Ina Rivera, Leola Tuelbang, Rosela Masami, Lorraine Dirraibu Demei, Tiffany Rivera, Rowena Ubedei, Nadi Bonifacio, Claudia Rivera, Dirra Aspar Karen Obiang, Flevin Tuelbang, Alex Suzuki, Johnson Demei, Bonifacio Berdong, Carson Ubedei, Tobias Umang, Steven Sugiyama, Antonio Borja, Benari Gibbons, Raymond Ngirngeluong, Leif Berdong, Mariano Borja, me a Ralph Ubedei. Tokubets el sbedel a Kekerel Techedib me a Uodelchad er a Urbau el Ines Santos, a mo er a Isidora Olkeriil, Emiko Ngiramerang, Marciana Midar, me a Carson Olkeriil, el uase mo subed er a rengelekiu me mei me dechelim er tia el chelebuul. Tokubets el sbedam a dirrek el mo er a rengelekel a Rengulbai, er a Dirrakltaliabed el Mengior Mesiochel, Meuang Rengulbai, Uong Techur Rengulbai, Rechedbang Skaruno Rengulbai, Johannes Rengulbai, Solomon Rengulbai, Remurang Rengulbai, el uase mo subed er a rebebil er kemiu me mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E tiang a di kemeldiil e omengkad el blals me aki olengit me a rebek el okdemaol me a redil me a rengalek bo el kldmokl el kirel a omengkad el blals, ng diak a ngeliokl me a chelungel me kede di mo kldmokl el kirel a tia el mo ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid el merolar a delongeled. Me a da kom kmal mesulang e a Dios el olemolem el mengetikaik er kid el omekngeltengat er kid el rokui. Sign, Ngeribkal Timothy Ngirdimau. Lmuut el tia ta er a subed er a osisiu el kodall, me tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Tmeuang Rengulbai, me a Uong Techur Rengulbai, Rechetbang Skaruno Rengulbai, me a Kekerel Techedib Timothy Ngirdimau, er a kodellel a ta er kid er a Felix Merep, el mlo smecher er se er a July 9, 2025, me a bedengel a ngar er a morgue e mla mo terrekokl el mo tuobed er a Sunday, el 27 el kebesengil el 17 el buil er chelecha el rak, er a 9 el klok er a tutau, el di mo er a Palau Funeral Home and Chapel, el ngar er a Ngetkib er a beluu er a Irrai. E mengemeldiil el mo suelb me a tedobech, e mo er a olekull. Me tirka kid el chedemam a sbadel me a oikull a ki mesubed er a Ngiraitei Doctor Victoriano me a Dirraurrak el Mechelins Sato el mo kmo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a tungelel er a Irrai. E a ki mesubed er a Rurcherudel el David Dengokl me a Dirrurcherudel el Martha Koshiba. E a Ngerusar e a ki mesubed er a Dil Olikong el Teori Ngiraingas me a Olikong Lucio Hidemi, Ebil Risong Dirraiuong Beches, me a Modengesang Rekemesik el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. E a Ngeruluobel, e a ki mesubed er a Uong Techur Rengulbai, me a Ebil er a Techubel el Ellen Eungel, e a Imeliik, e a ki mesubed er a Rengulbai Yukiwo Etpison, me a Dirrengulbai el Sariang Tmatk, e a Chelechui, e a ki mesubed er kau el Rechediol el Meo Tomei, me a Ebil Techebub el Kuie Anastasio, e a Oln, e a ki mesubed er a Aikreked er a Idis, me a Ongetrui el Joe Reklai, me a Abel Hans Takao, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E a ileakl el sbedam a mo er a Dirrakerkur el Nona Lui, me a rengelekel a Ngirachelilai Singeo Teong, er a Abelitang Yoichi Singeo, me a Balang Ulang Wong. E olengit el uase mo subed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim er tia el chelebuul. Tokubets el sbedam a mo er a Edna Raymond, Camila Ngiraibuuch, Ngirngebkoi Roman Iyar, me a Mesengei Iyar, me a Tony Besong, me a Elmer Iyar el uase mo subed er a rebebil er kemiu, me mei me dechelim er tia el chelebuul. Ki dirrek el olengit er kau el Isidora Olkeriil, Emiko Ngiramerang, Marciana Midar, me a Carson Olkeriil el uase mo subed er a rebebil er kemiu, e mei me dechelim er tia el chelebuul. E a tokubets el sbedam a mo er a rengelekel a Rengulbai, er a Dirrakltaliabed el Mengior Mesiochel, me a rebebil er ngii, e olengit er kemiu el mo kmo mei me dechelim, e dekaingeseu er tia el mo mengulebongel el sils er ngka el ta er kid. Ng di kemeldiil e omengkad el blals, me aki olengit er a rebek el okdemaol me a redil me a rengalek, me bo el kldmokl el kirel a omengkad el blals. Ng diak a ngeliokl me a chelungel me kede kmal di mo kldmokl el kirel a omengkad el blals er tia el mo mengulebongel el chelsengul ngka el ta er kid el merolang er a delongeled. Me a da kom kmal mesulang e a Dios el olemolem el mengetikaik er kid el omekngeltengat er kid el rokui. Sign, Kekerel Techedib Timothy Ngirdimau. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Subed er a cheldecheduch er a Ngirameres Kurt Tedil Rechucher. Tia subed er a cheldecheduch er a Ngirameres Kurt Tedil Rechucher el ultobed er ngii a Ngiraiobei Bailui Ngiratereked me a Ebil er a Lei Maria Rechucher el mo er a rechedal a Rechucher Tarimel er aika el beluu el beldukl er eou el kmo mei me dekaingeseu er tia el ulebongel el mechesengul a Ngirameres Tedil Kurt Rechucher el ngelekel el mle Iechad er Metengel el Victor Olkeriil Rechucher, e a mechesang a mla mo terrekokl el mo er ngii er a July 26, Sebadong, er a bar a Maiberel er Oreor el omuchel er a 9 a.m. el mo telia el sils. Me a Ngiwal e ng sbedel a Ngiresechei Leo Ruluked Junior, me a Dilsechei Irung Lakobong, Dirramatarang Takako Ruluked, mosubed er a rechedad me a rengalek. Ngeremlengui e ng sbedel a Ngiradilubech Tommy Remengesau Junior, me a Uchelbil Ilolang Bokt, mosubed er a rechedad me a rengalek. Dirrek el sbedel a Iechad er Metengel el Arboi Louch, me a Lilian Marsil, mosubed er a rechedad me a rengalek. Dirrek el sbedel a Rengiil Medalarak, Nasrin Mekoll, me a Doctor Isau Mekoll, mei me dekaingeseu el kudmeklii tia el ulebongel el mechesengul a Ngirameres Tedil Kurt Rechucher. Oreor e ng sbedel a Iechad er Chemai Elia Iob, me a Uchelbil er a Kumer Sena Asuma, mosubed er a rechedad me a rengalek. Ngaraard e ng sbedel a Ngiratengadik Wilbert Ngirakemrang, mosubed er a rechedad me a rengalek. Ngatpang e ng sbedel a Siles Ngiraremiang, me a Marcela Oluachel, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ngerchelong e ng sbadel a Adelbai er a Imei Resiung Mai, me a Adelbai er a Teblang Johnson Ngirailild, Ebil er a Imei Irou Mai Arurang, Ebil er a Teblang Felista Besebes, me a Dilmoiuai Simeng Akuon, mosubed er a rechad me a rengalek. Klemengetel a subed a uchul me tirke el dimlak el mdu a ngklir bo lsebechiu el mei me dekaingeseu er tia el chelsang, e betok a mechesang me a secher me a lebo lak el sebechiu el mei e di dekelatk er a nglunguuch. Kom kmal mesulang e a Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Osisiu el subed er a cheldecheduch er a Ngirameres Kurt Teddy Rechucher el oltobed er ngii a Ibedul er a Lei Robert Tuti, Bedul Okada Techitong, Ubedei Valentino Kloulechad, Ngiraiobei Bailui Ngiratereked, Adelbeluu Damian Ibelas, me a Ebil er a Lei Maria Rechucher, el mo er a rokui el chederir er a Keiukl, Desbedall, Oreor me a Eouldaob, el kmo a ulebongel el mechesengul a Ngirameres Teddy el Kurt Rechucher a mla mo terrekokl el mo er ngii er a July 26, 2025, el Sebadong, er a bar a Maiberel el omuchel er a 9 a.m. el mo telia el sils. Me a Ngcheangel e ng sbedel a Ngkeruker Jose, mosubed er a rechad me a rengalek. Ngerchelong e ng sbedel a Adelbai er a Imei Resiung Mai, Adelbai er a Teblang Johnson Ngirailild, Ebil er a Imei Iror Arurang, Dilmoiuai Simeng Akuon, me a Ebil er a Teblang Felista Besebes, mosubed er a rechad me a rengalek. Dirrek el sbedel a Ingeang Rimirch, mosubed er a rechad me a rengalek. Aki dirrek el mesubed er a Ruchad Paulina Skang me a remerengel, Henry Euatel, Meribal Euatel, John Euatel, mosubed er a rechad me a rengalek. Dirrek el sbedel a Obak Lorenzo Ngiramolau, me a Justina N. Thomas, mosubed er a rechad me a rengalek. Dirrek el sbedel a Ibedul er a Berrak el Florencio Yamada, me a Ebil er a Berrak Valentina Desomel, me a Rteruich Harper Skang, mosubed er a rechad me a rengalek. Dirrek el sbedel a Dirramtaui Uarangulit, Felix Tarkong, Inglor Suei, Julia Suki, Tinai Tarkong, e mosubed er a rechad me a rengalek. Dirrek el sbedel a Ngiraoitoluk Mike Renguul, Ngiraureked Jack Renguul, Hito Renguul, Mary Irei, Nancy Renguul, me a remerengel, mosubed er a rechad me a rengalek. Dirrek el sbedel a Deskim Tuti, me a Iris Tuti, Oteo Tuti, Miranda Tuti, me a Loyola Disngebau, me a Jan Mengidab, mosubed er a rechad me a rengalek. Dirrek el sbedel a Erina Telmetang, me a Marciana Telmetang, Haruich Telmetang, Yusim Sato, me a Hatsko Sato, me a rebebil er ngii, mosubed er a rechad me a rengalek. Dirrek el sbedel a Basilia Skiwo, Siska Skiwo, McKinley Singewo, Shelani Remoket, Reagan Remoket, mosubed er a rechad me a rengalek. Dirrek el sbedel a Jesse, Osmond, me a Sandra Tarkong, Ngirabelau Sambal, Patrick Aribuk, me a rebebil er ngii, mosubed er a rechad me a rengalek. Dirrek el sbedel a Ibedul er a Elkang Wilhelm Remoket, me a Ebil er a Elkang Hana Ingais, mosubed er a rechad me a rengalek. Dirrek el sbedel a Timal Kloulechad me a Sandra Kloulechad Tulmau, mosubed er a rechad me a rengalek. Dirrek el sbedel a Jesse Lilau me a Jeffrey Tarkong. Tokubets el sbedel a Ebil er a Lei Maria Rechucher a mo er a Tauchal Brownie Salvador, me a Regina Mesebeluu me a Erina Telmetang, me ngosukemam er tia el ulebengelel el mechesengul a Ngirameres Teddy el Kurt Rechucher. Ngaraard e ng sbedel a Ngirachau Kanai, mosubed er a rechad me a rengalek. Dirrek el sbedel a Dwayne Tochi me a Laura Tochi, mosubed er a rechad me a rengalek. Ngitob Hideos, Lisa Hideos, Lali Hideos, Artin Hideos, Germans Hideos, Leleng Miguel Iobech, Kathy Francisco, Maui Miguel, mosubed er a rechad me a rengalek. Dirrek el sbedel a Rebechor Kesadel Laurentino Ulechong me a Felista Ulechong, mosubed er a rechad me a rengalek. Dirrek el tokubets el sbedel a Ebil er a Lei Maria Rechucher a mo er a Sie Orak me a Basilias Kras. Ngiwal e ng sbedel a rengelekel a Kingsang Ngiraprak, me a rengelekel a Hideo Tarkong, a Dangel Ruluked, mosubed er a rechedad me a rengalek. Dirrek el sbedel a Isabela Ngirbang, mosubed er a rechad me a rengalek. Airai e ng sbedel a Uodelchad Rena Iluches, me a Techedib Kalistus Iluches, mosubed er a rechad me a rengalek. Ngatpang e ng sbedel a Martha Techitong, mosubed er a rechad me a rengalek. Oreor e ng sbedel a Hermans Francisco, Dirrucheldak Ochob Keting Iraked, Brotekil Hermana Siro, Dirrakerkur Nona Lui, Ngirabedel Meluert Metuchel, mosubed er a rechad me a rengalek. Dirrek el sbedel a Lester Rechucher me a Lydia Milang. Tokubets el sbedel a Ebil er a Lei a mo er a Marina Ngiratrang, el kmo le mei a rengelekem er a Ryan Teruo me a Gerald Teruo, me kim kaingeseu er tia el chelsang. Beliliou e ng sbedel a Lou Edil Sepsis, me a Roman Ridep, me a Mercy Sims, mosubed er a rechad me a rengalek. Klemengetel a subed a uchul me tirke el mlo diak el mdu a ngklir el medengei el kmo dekauchad bo lsebechem el mei me dekaingeseu er tia el mechesang. Kom kmal mesulang e betok a mechesang me a secher me a bo lak el sebechem e mei e di dekelatk er a nglunguuch. Sain, Fila Rechucher. Subed er a cheldecheduch er a Ngirameres Kurt Teddy Rechucher, me a le uaisei osisiu el subed er a cheldecheduch a loltobed er ngii a Kerai Kamsek Chin, Ucheu Bostor Remeliik, me a Mother Olebel Evans Ngebau, me a Paul Chin, el mo er a rokui el chedemam el ngar er a Ngcheangel, me a Babeldaob, me a Eouldaob, el mo kmo ng mla mo ulterekokl el mo er ngii a cheldecheduch er a Ngirameres Kurt Teddy Rechucher, el ngelekel a mle Balang Ngedengir Rechucher, er a Sebadong el 26 el kebesengil a ongeuid el buil, el di mo er ngii er a bar a Maiberel. Me a Ngcheangel a kim subed er a Rdechor Isimang Bandarei, me a Ebil Ungilreng Takao, el uasei mo subed er a rechedad er a Ngerdoko. E solang e a kuk Ngaraard, e a kim subed er a Dilbuked Christina Salii, el uasei mo subed er a rechedad er a Ngerdok, me a rengalek. Ngirarois Francis Kip me a Ebil Rarois Mihaina Temarsel, el mesubed er a Ngirchau Bisiur Kanai, mosubed er a rechedad me a rengalek. E mosubed er a Reynard Isao el uase mosubed er a rechedad me a rengalek. E a kuk Ngardmau a ki mesubed er a Ngiroirem Dengelei Ibelas el uase mosubed er a rechedad. E a Ngeremlengui, e a ki mesubed er a Ngirutelchii Emiwo Mad el uase mosubed er a rechedad. E a Ngiwal a ki mesubed er a rengelekel a Abechab, me a rengelekel a Abertang Temol, me a rengelekel a Chioko Peloi, me a rengelekel a Tosko Inacio, me a Augusta Sabo el uase mosubed er a rechedad. A Irrai a ki mesubed er a Ngiraked Robert Ngirbelkuu el uase mosubed er a rechedad. E a Oreor a ki mesubed er a rengelekel a Chedangel Remeliik er a Ilucheu Susana Dachelbai el uase mosubed er a rengelekem er a Albina Dachelbai, me a rengelekel a Noboru Remeliik, er a Vincent Remeliik, me a rebebil er kau, me a rengelekel a Romarico Remeliik, me a rengelekel a Haruo Remeliik, me a dirrek el rengelekel a Baumert er a Lourdes Matlab, me a Claret Matlab, me a rengelekel a Iano er a Romaniano el uase mosubed er a rebebil er kau, me a rengelekel a Baiei er a Akiati Manase, me a rebebil er kau, me a rengelekel a Klang Bada er a Jan Adelbai el uase mosubed er a rebebil er kau, Antero Boisek, mosubed er a rebebil er kau, Mlamei Renguul, me a Alina Ongino, Desiree Ikesakes el uase mosubed er a rebebil er kau. Me a rengelekel a Mateol er a Roberta Lou el uase mosubed er a rebebil er kau me a rengalek, me a rengelekel a mle Dilbuked Josepha Tellei, er a Jennifer Koskelin Gibbons el uase mosubed er a rengalek, me a rengelekel a Kmedrang Augustin, er a Dingilius Eugene Uehara, Junior Ngiraked, me a Kaila Siro me a rebebil er kau, me a rengelekel a Rebluud Faustino, er a Natalia Faustino, Des Kolia, mosubed er a rengalek, me a rengelekel a Ngiromlei Tilei, er a Dirratamakong June Ito, me a Dirrengelluul Angeles Napoleon, me a Adebedangel Saturnino Tewid, el uase mosubed er a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Belloi Sengebau, er a Earl Benhart, me a Akedei Benhart, el uase mosubed er a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Oikull Sengebau, er a Masami Sengebau, Ruby Sikich, Olikong Dominic Sengebau, Kenny Sengebau, el uase mosubed er a rebebil er kemiu. Me a rengelekel a Francisco Morei, er a Dingilius Ignacio Morei, me a Pierre Mengesau, el uase mosubed er a rebebil er kemiu. Me a rengelekel a mle Mechucheu Augusto Sengebau, er a Uduch Sengebau Senior, me a Ngirabiduul Madelmeduch Fred Sengebau, el uase mosubed er a rebebil er kemiu. Me a rengelekel a Blemsum Mechelins Sengebau, a Chin, er a Helen Sengebau, me a Balang Meisai Chin, el uase mosubed er a rebebil er kemiu. Me a rengelekel a Agus, er a rengelekel a Toai, er a Mlechei Paunina Toai, el uase mosubed er a rengalek. Me a rengelekel a Chemau, er a Atekii el Teori Ngiraingas, el uase mosubed er a rebebil er kau. Me a rengelekel a Bomelemei, er a Jeanette Ito, Janet David, Jennifer Ngual Akira, me a rengelekel a Baulechong, er a Bernhard Baulechong, me a Mariana Apostol, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Mereng, me a rengelekel a Airoro Michael, er a Theo Isamu, Obechad er a Ucheliou Elizabeth Isamu, el uase mosubed er a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Ngetbong Ngirngesang, er a Kyoko Solang, Ngerchedok Nobuo, Elvira Blanc, el uase mosubed er a rengalek. Ki dirrek el mesubed er a Natsko Ngemelas, el uase mosubed er a rengalek. A Beliliou a ki mesubed er a Edburg Mabel, Edline Mabel, Soleil Martina, Ucherkemur, me a Irruul Ngirngesang, Paula Dwight, Lili Remeliik, Marina Remeliik, me a Gwen Rekemel, el uase mosubed er a rechedad me a rengalek. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Beluong Tilei, er a Butelbai James Beluong, el uase mosubed er a rengalek. E a Ngeaur a ki mesubed er a Adib Angel Sali, me a Rechedkiud Shizuko Sali, el uase mosubed er a rechedad er a kebliil er a Tmiu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Rosang Katsuo, me a rengelekel a mle Ucherbuuch Delemel, er a Uchel er a Medeb el Warren Fukuichi, el uase mosubed er a rechedad me a rengalek. E ng klemengetel a subed a uchul me aki olengit er tirke el chedemam el dimlak el medung a ngklir me lak bo lemekngit a rengrir e mei me dekaingeseu er tia el cheldecheduch er a Ngirameres Kurt Rechucher el mo er ngii er a Sebadong el 26 el kebesengil a ongeuid el buil el di mo er ngii er a bai er a Maiberel el ngar er a Oreor. E a bo lak el sebechem el mei e di dekelatk er a nglunguuch me a bltikerreng. Kom kmal mesulang. Sign, Kerai Kamsek Chin, me a Ucheu Postol Remeliik, me a Dercholeb Evans Sengebau, me a Paul Chin. A ileakl el subed a loltobed er ngii a Paul Chin el mo er a rengelekel a mle Idesiar Tilei, er a rengelekel a Albong Tilei Ngirachedeng, me a rengelekel a Mobel Tilei, me a rengelekel a Kazuma Mengelil, e kmal betok a mechesang me a secher me a bo lak el sebechemiu el mei, e di dekelatk er a nglunguuch me a bltikerreng, e kom kmal mesulang. Sign, Paul Chin. E a ileakl el subed a loltobed er ngii a Madercholeb el Evans Sengebau me a Paul Chin el mo er a rechad er a kebliil er a Ucheliou er a Ngerchedok er a Beliliou. Aki mesubed er a Chesbangel Debedebek Esebei, Uodelchad Isikl Hika, el Telatk Maderengchar, Mihaina Erungel, Kiomi Ishida, Kalista Esebei, Berimun Okabe, Justin Esebei, Legislator Jennifer Akiwo el uase mo subed er a rechedad er a kebliil er a Omrekongel. Me a rengelekel a Ngirobong, er a rengelekel a Morngul, er a Marciana Obichang, me a Uchelbil Hilaria el uase mo subed er a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Inglong Grace Nobuo, me a Lourdes Kiomasang, me a rengelekel a Remengesau Delutaoch, er a Timarong Remengesau, Mary Yutaka, me a Seberongel Jenkins, Salome Remengesau, Esebei Remengesau, me a rengelekel a Sulisang Ngiradongs, er a Lucky Ngiradongs, Ikelau Ngiradongs, me a ngelekel a Elbuchel er a Augustin, me a rengelekel a Ikelau Katei, er a rengelekel a mle Rudel Iad, me a Dirrengas Motol, me a Baudong. A ileakl el subed, e aki mesubed er a Obirir el Julita Blibei el uase mo subed er a rechedad me a rengalek, e kmal betok a mechesang, me a secher, me a bo lak el sebechem el mei, e di dekelatk er a nglunguuch, me a bltikerreng, e kom kmal mesulang. Sign, Madercholeb Evans Sengebau, me a Paul Chin. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. WWFM is a 100% locally owned radio station. You like beer? Well, there's a new beer in town called Asahi Super Dry. Its taste bud makes you feel fresh and dry. After two or three cans, you want to get up and cha-cha-cha. Okay, so let's go for it. What are we waiting for, man? Asahi Super Dry, here we come! Asahi Super Dry is sold throughout Palau, a karakuchi island beer. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. PT Waves now offers 4G LTE. With one SIM card, you can call and text and use the internet. Affordable rates and packages perfect for your needs, all worry-free. Zero balance? No problem. You can still receive calls and texts. Communication has never been this easy. So take control with PT Waves now. Visit their Facebook page for more information. Palau Telecom. Get connected. Get closer. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. Are you tired of overflowing bins and irregular waste collection? Babeldaob Waste Collection Company got you covered. We offer residential waste pickup for only $22 a month and commercial waste pickup for only $33 a month. Why choose us? We offer affordable rates, prompt and reliable services, and we are also able to curate our services to meet your needs. You can contact us at 488-2254, 775-1509, or 775-2765, or email us at bubbledubwastecollectors@gmail.com. Let's work together for a cleaner and greener future. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Mada kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a subedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el oia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a subedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a subedem. Kom kmal mesulang. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. Side by side at the Fed. I'm Lisa Brady, Fox News. President Trump taking a tour of renovations at the Federal Reserve alongside the Fed chair as probes of cost overruns continue. The president saying he wanted to see construction for himself to help understand what he says is a more than $3 billion renovation at Fed headquarters. Fed Chairman Jerome Powell disputed those figures. You just added in a third building, is what that is. That's a third building. Well, no, but it's a building that's being built. No, it was built 5 years ago. President Trump has been highly critical of Powell, nicknaming the Fed chair too late for refusing to lower a key interest rate. Still, the president says he does not intend to replace Powell before his term expires next year. Fox's Jared Halpern at the White House. The Trump administration is asking the U.S. Supreme Court to let the government proceed with sweeping cuts to National Institutes of Health grants as part of a crackdown on diversity initiatives. The Justice Department asking the High Court court to lift a federal judge's ruling in June that halted that plan as a violation of federal and 16 Democrat-led states. Larger than life, a common theme in the tributes flowing today for Hulk Hogan. The wrestling icon died earlier today in Florida. He was 71 and had a career that branched out to TV and movies. Thunder Lips is here in the flesh, baby. Oh my God. Including Rocky 3. He affected so many people in my generation, 80s, 90s, 2000s, and growing up. Nick Nemeth wrestled as Dolph Ziggler. He was bigger than wrestling. He crossed over pop culture, went into one of the biggest movies of all time, and stood out because of professional wrestling as the big, out there, gigantic, turned up to 11 star. The president writing today that we've lost a great friend. America's listening to Fox News. U.S. negotiators leave early from talks on a ceasefire in Gaza. The question has never been our commitment to a ceasefire. The question has been Hamas's commitment to a ceasefire. State Department Deputy Spokesperson Tommy Pigott after the U.S. Mideast envoy said it appears Hamas is not acting in good faith. Meantime, France plans to recognize Palestine as a state, the Israeli defense minister calling the announcement a surrender to terrorism. California cannot require background checks to buy ammunition. That ruling from a federal appeals court. In a 2-1 decision, the Ninth U.S. Circuit Court of Appeals in Pasadena striking down a California law requiring gun owners to undergo background checks to buy ammunition, finding it to be unconstitutional. The law first going into effect in 2019 after voters approved a ballot initiative on the issue and state lawmakers passed a measure modifying ammunition purchasing requirements. The appeals court upholding a lower court judge's permanent injunction against enforcing it. In a statement, the two-judge majority writes, by subjecting Californians to background checks for all ammunition purchases, California's ammunition background check regime infringes on the fundamental right to keep and bear arms. Fox's Christine Goodwin. A New Jersey Little Leaguer will be allowed to play in the state baseball tournament that begins tonight. The 12-year-old faced suspension from his team's first state tournament for flipping his bat after hitting a game-winning home run last week, deemed unsportsmanlike, even though Little League Baseball posts videos of bat flip celebrations on social media. The boy's family sought an emergency restraining order, also arguing in part he had tossed his bat in celebration before with no warnings or punishment, and the judge ruling he can play. Recapping stocks, another record close for the S&P and the Nasdaq today, but the Dow drops 316 points. I'm Lisa Brady. This is Fox News.